ACA mate adui ahoi cheraikom asong atum pen executive amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Umlapher Pathu Aklam Auditorium Hall along patumi niphai 11 Jakhong achiklo 2023 arni ACA mate adui ahoi cheraikom asong pen Umlapher Auditorium Hall along executive meet amei ingni pon. Patumi bangso amei along Joysing Tokbi pensi mei chepahemphu pon, lasonsi alohi manpeng pen Welcome Teron, advisor Longsing Bey, convener Rong Asar, SDB lapen KSA klembangphu atum sitame chetongdun rinti. Jasemet patumi bangso executive meeting kapedo pon nangkok lake non malom Assam Chief Minister kevangji ahut memorandum mate pinpur alo kipidunji aphan alam lapen pinpur alo kipidunji arni sit-in demonstration sitame dengponji pu laso aphan kopi koson keklem kedamsi kemeji ma pusi lamthe chethan seroi pon. Pan da keno keno ro, da kabujuli kamut ngi ro hapjo. Te minta ro wa ong ki sorkar he arliang ko ong give and take, give and take. Give and take kamut, kabajo ro donkam, kaba-ai ro donkam pusi neli pudaklo. Te nongkong e phi pinchai no janghi, hano hai kachinong Karbi phin ai. Lapudui mo, Sulia mo, Umdothli mo, Marhang mo, Umden, Rongpata, Rongadop, Rongarlok, Rongmesek, Ronghi-i, Rongtumtum, Pelingkata, Pongker phi nang ai itu. Phi Umla ban ai janghi, pusi ne pudun daklo. Nangta ha Jaintia ro don, chatai ro bun kachinong don ke chinong Karbi. Hawai, Sangkhat, Donnar, Malidor, Umkeng, Umjalong, Muktapur, phi la ban ai, phi ro Umla ban ai. Te, ke Gazette of India, Census of India la dep survey, hadu kasnem 1951, kabanai April 15 tarik. La don kachingthok kabapaka, ngi ro chi-ensi ro um donkam, phi ro chi-ensi ro umjo, katu la rai lopa, namar. Ngi para rilum para do prasnam, um donkam klumar, don uvi ar kenong penchoi, phi ro de ban khang no hakata ke jaka jong phi ro, ngi ro de ban khang no, ngi ro um donkam pinauri pusi ne ke pudaklo. Lasi neli pulo, la historical ta lapu than daklo, la te kethan an pen aphi alangtum pulo, tangte Meghalaya pulote Karbi Anglong netum Chomang arong dochom dochom adim an abang ke chikroi nang pu ta alangtum pulo, dak ta neli lam voidunlo. 1951 aningkan 17 November ke Karbi Anglong dolo. Lapen det ke 1966 netum recensus dolo. Halaso ahut latum linkage do ma ave ma? Halaso ahut dolo ma ave ma nangtum Khasi atum? Halaso ahut ke Khasi arong ko-an ma kedo an ta nangtum ke remove thu-et ke dak pen akung Meghalaya state along si doji pu dak pen kachipri pon si kedam thu-et an ta netum record non netum along do pusi ningjedun daklo. Lapen neli non klardak pen rat aphan kethanji kaningje abang ke lahelo, ilitum a CEM Tuliram Ronghang, alangli ta ilitum border arat jongsi kroikre pulo tangte alangli ta pidun un-e. Pidun un-e athe alam abang ke nanglitum ta chini. Korte bangpho, korte bangthrok dolo pulo tangte ipi akhi, ipo akhi nangkethak abang ke ipei pen ipo. Ipei pen ipo nangkethaklo pulote ilitum kroi nangpo. Thik lason thakthak si sorkar pi, India sorkar atum abang nangkephlak ke lake anut kaprek atum nangkaphangno dunthuji lapen anut kaprek atum lapu-an pu-an pinoi puke pi un-e. Athe lasi India sorkar ke ipi pulo neli pudaklo Meghalaya sorkar aphan ta, itum api apo ke India government helo, India government atum nangkephlak tang ke itum lake nangji puseta akorte kebi ne abang ahem le nangdam ta achar pen nanghang nangji, bong nangbang doma pu hang nangji, ansi arlu lut longji, adak ta ingni noi pu abang nangpupe te nangkarjap berat nangpo, pi me nangkehang nahang damlo konsi manji ahem kepri ri kepri ke la karon ave. Lason thakthak si la border abang ta nangtum nangke cross veret, nangkim ta veret ke nangtum aron ave pulo. Laso along pen alam chelonglo, je border ke nangtum si nangke cross ke aphrang netum Chomang along le ladak, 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 lason arong rong pulo. Alangtum nangchejonglo, lahai arong ta neli pulo. Lake nangtum ma ke cross, netum ma ke cross ke chelang senak tangte, netum Karbi Anglong amonit si thengpi arvo ipak bak Meghalaya arvo nangve ma, nangveve ke. Nangtum si thengpi nangkanghu ke pu neli pudun daklo. Pen netum Bathili put bak chevan si vo jon bak nang-ap ma, nang-ap-e ke. Nangtum si marat mareng pivir-et hile pen nangkelut. Lake nata nangtum si keklem. Netum ke nangtum aphan nangnep ting, nangtum ke netum neliphan nepchek ta longvelang. La neli pudun daklo. Kethom alam abang netum ba arhi put bak chevan si netum Meghalaya arlo ok nangparhi ma, nangparhi he. Ta nangtum ke angsong arhi put nang-ot kreipo. Thaidan alang pong vanpo, umat nangchorput, umler nangchorput, umkhen nangchorput, ok pivirjap, ok dedelo, marat mareng, chelong chainong kethidun lahai ta nangtum si klem. Lasi nangtum kerem aban chudeng lahai nangtum klem thai aphi si non abang ke longle phelang nangji pu Karbi atum pen kehang ke Karbi ke nangpipelo lake. Lapen nangpi nangji arai ta ave. India government kroikre. Dorkar si netum court damjoiji pu pen kani kethakdun pen amatsi netum arju dampilo court along ta, court along pen ta bang nang clear nangthan daklo. Lake Gazette of India notification ke lake alangtum ke Chief Minister abang hini ke-un-e. Athe Doctor Rajendra Prasad, President of India alangta suhi-etlo, Governor of Assam suhi-etlo. Lasi halaso ahut kephlak ta neli alangtum aphan than daklo. Ahoi kephlak anta Donborgri Nongkhlaw abang survey pemesi phlaklo. Ako rat opinion ensi nang pusi Umroi apam along 18 February halaso aningkan meeting dolo. Hala 51 aningkan meeting along pulo chiklo jonthom pending si nang opinion ensi nang. Chiklo jonthom aphi ansi ahoi ke kephlak pame. An aru ketok amat ta ilitum Karbi mate komane aparok le ketok kali. Alangtum amonit EH Pakintin. Lasi ahoi ketok pamelo. Athe hala abangke IAS officer. Lamasi alangsi tok pamelo, itum aphan nangpi pamelo. Lasi labangso ahoi abangke enthi sita dak Karbi Anglong pen pedam longlelo. Non nanglitum ithe alam mo nangkarju do ko-an klemji pulo. Nelitum klemji abangke hak kejut Chief Minister banghini angno commission pangni lunsi porhi pidakpo. La-anlo non nelitum klemji ke. Anke lake alam ta kejutlo. La-an. Oi kerai komasong nanglitum senglo. Non ephrang suluk sodak dokok ke laso bangso kachesong along nanglitum aphrang arjap dunji. Arjapji. Arjapji kaita non ta arjap bomlo ke. Khanduli arsi la-an ahir ta aphrang ningkan 20, aphrang ketang thekthe. Hala dak market shed. Market shed ta kali, hala waiting shed. Waiting shed ta nelitum petang amdetlo ke. Nelitum a committee pensi klem amdetlo ke la. Chomang nanglang phrong anatlo ke. Non la ahoi kerai komasong pen nanglitum la sabuda gate along kapetang unji aphan nanglitum. Oh, lata nelitum chingvai ponlo. Lathe non nelitum la Chief Minister program petang nang lapen dak nelitum rong idon sa kep idon ingkoi kerung pen ta nelitum methang ke tangka ave poisa ave CM ta nangrapdundetji mene ahoi along son klem mi puke. Chiphere thudukji mene alang Chief Minister deng si dolang apot. Ta alang jongsi nangpidun pijoi pijai pine pute lata nelitum ke la kadokave nanglitum arat rong ko-an aphan mata nelitum member ponlapji ponlappo, la kadokave si thurpak nelitum klem nangpo. Lapen non nelitum kachini dak ke lahelo. Body language abangke mane alangtum karju thek alam ilitum pu bilang titi. Alangtum karju thekthe alam pen lok latum karju thekthelo. Lasi ilitum abang kepekdunlok kepekdunloklo non amat ke bang le pine hanso nang-everet rit nangpanveret ta dodun klik. Seta non abangke nelitum ta labangke peklem longlelo. Lasi hapu ahin ke nelitum patta hang-etlo. La hidi nangtum nangcheklemji pote Karbi Anglong patta do nangji. Jongsi nangtum hidi nangcheklem vekji pote ha Jaintia Hills ha konane Khasi Hill apatta pen ke dak nangklem longle pu nelitum kipu pen non khang cheklo ke. Nelitum unlo lake, klem unlo. La non Assam government pen Meghalaya government angbong ahoi adoi alam, jasemet ke Block 1 Block 2 alam give and take policy latum kedeng apot. Bangso aputhak ningkang samse kachepaklangji pusi pini nelitum ACA mane ahoi cheraikom amei pen ladak Upper Chinthong, ladak Marling Kesar atum, Riso Nimso atum, Jalin atum pen nangkachingvai aphansi nelitum kevang. Bas bangso asong mantu si amahang petheklong nelitum? Bangso asong nelitum kedamtang chiklo ni amahang, aphrang amahang petheklo. Lahim phia alongsi. Alam abang lalo. Assam government atum anti tribal a conspiracy abudi kanglim kam klembom. Latum border alam ke-solve ji pu pen Block 1 Block 2 ke Meghalaya pipo. Hala dak thoi ke, thoi hala Khanapara malom pensi Block 1 Block 2 kelarji aphan abudi kanglim nelitum chinidunlo. Lapen non amat Karbi Anglong political asong pu atum punon, kaprek kaprek asong atum punon, mane entangklong alam kaningjedun abang avelang. Ahoi aputhak chedondun, chedondunde aputhak la, mane thirthip entangklong kaningjedun lahai abang avedet. Si la Block 1 Block 2 ahoi alam ke akimi alam kali. Aphrang 1985 aningkan ta nelitum japponlo. Lasi non ahut abang sorkar atum bangso aputhak asap keklem sik buchor apotsi ili kachekhang thiki aphan pusi nelitum Langhem Phia along bang throksirkep sose a-leader atum songja atum chetongsi nelitum bangso amahang theklo. Hala bangso amahang thek arni pen nelitum kachesong amo bomlo. CM pen kachingki Assam che Karbi Anglong a CM pen aphan public clarification lamthek papangdak. Ye Block 1 Block 2 nelitum pipe pu lamthek papangdak. Clarification nangji pu ne pen memorandum pu pen nanglok. Along along meeting, rat amei chingrum dolo, Jirikinding along dolo, pen along along mei nangdobomlo. Pen Chief Minister aphan ta Pen apor alu pilo, rong 53 arong asar atum aridak a-signature pangrumsi tarik 13 arni nelitum Chief Minister aphan Hamren ADC arideng pidamsi lolo. Tarik 14 arni abangke ha Shillong Pinewood Hotel along First Regional Committee along ta nelitum dunsi hadak nelitum alam si pele dunlo. Itum pulo, hadak me along ta, hadak Pius Airika Minister sir dolo. Deputy, lapen Meghalaya Chief Minister, Deputy Chief Minister Sniawbhalang si me solailo. Hadak itum pudun thiplo, lake itum kenang kroidunde. Karbi Anglong alongle Meghalaya kepi kita ave, pen itum Meghalaya alongle ta kelongji ta ave. Itum kipu abangke 1951 aningkan Survey of India pen kephlaktang boundary dolo, ahoi dolo. Bangso ahoi abangke Assam akoarnor, tarik 13 April achiklo 1951 aningkan pithir-etlo, order do-etlo. Bangso aputhaksi, labangso atengsi duthip nangpo. Border kachingki alam ta avelo. Hala 1951 ateng, kephlak atengsi pithir nangpo. Laphan pulo status quo ante si do nangpo. Kachingki pen give and take ta avelo dak ke. Kachingki nangji alam si avelo. Pu itum kepudun thiplo. Lasi mo Chief Minister kevang itum pudun thipji. Ladak bang suri suri am jingrumsi nelitum abangke nangkroikre pu nelitum ke hadak paklang dunji. Lasi halabangso arni nelitum Chinthong ta bang ko-an armu dunthekji ma dunthekthe ma, bangso aphuthak chingvai jo kan subini kevanglo. Chief Minister kodaksi vangji? Chief Minister Langhemphi si vangji pusi nelitum aphan birta long, nelitum birta longdun. Lapen atarik arni abangke pini penap amat hala administration atum ta nangpachini nela. Seta bang ko-ansi Chief Minister aphan nangtum chetongdunji ma chingkidunji ma pu alam nelitum aphan nanghanlo. Lapen hala Chief Minister program nelitum bang 2000 arni chetongdunsi nelitum peaceful protest pidunji nelitum. La ahoi cheraikom asong pu nanglitum senglo, ante nanglitum lapu Block 1, Block 2 aphan chot ma, mate ha pu Ali, non anta ke nelitum ke la Block 1, Block 2 aphan chot. Itum non mati thandak chot. Ke la Block 1, Block 2 labangso a give and take a policy aphan ke oppose dun chot itum non mati. Labangso nanglitum la ahoi cheraikom asong along pen member Block 2 lapen Block 1 atum pen bang ko-an dolo non? Non mane itum 92 dolo. Pu Jirikindeng, Umkhermi, lapu Langhemphi, Ampenal, anta do-et ke do-et. Ke-ong si ong-elang he. Kita non mar vangbomlo, pulo nang, tangka poisa kadure ajok, botor kadure, apor kadure ajok, Chinthong anta pini, a leader masa pini si birta chipibomlo he, ta nangchetong anta pini si nangchetong longlo. Bangso aphi Amri ta dopo. Meiphu ke matlo laso along ke? Laso abang ke convenor system si ko. Non ko meiphu hot. Ave. Convenor abang ke Longsing Bey, abang ke Pohor Bey Dukai lo inut, inut ke Seven Ingti, Jirikindeng. Borsing, Roman. Oh, Borsing, inut ke ha Augustine Hanse, pu non mata lang, aphrang border chairman, no? Neliphan abang ke Bidisar. Bidisar.